Mi tɔt la kɛp ji̱ mɛ tɔt i̱ Kuoth ka̱m mɔ cu lat ɛ pɛl. Kɛ kɛn Kuoth a wä mɔ ni kɛ tɔt. Ɛn Christian mi Kuoth cɔl. Ran mi Kuoth cɔl wä ba pal ɛ kui̱na. Mi tëë ni tɛri. A ta̱mɛ tëë kɛ history na tëë ti ram ni la kɔn a ŋäc ram mɛ na mɛ pal ɛ kui̱na. Ɛn ran tëë kɔr ɛ janɛ bi guic bä cɛ lɛ. Ɛ kɛn ni lar Kuoth mi ci Kuoth ka̱m duɔɔl Kuoth mi ci cɔɔl Kuoth ci kɛl ka̱m. Ran diɛn na kɛm luaŋ bä dee a kuɔ̱ny ni kɛ ti ŋuan ti dee ni ti dee luaŋ kɛ.